Siphambi phambi kwakho ukuzophulaphula wena uncokola nempilo yethu, usiqwashisela lo nyaka, instructing us uba senze ntoni, usivezela, usibonisa ukuthi yintoni ekumele yenzekile ebomini bethu, especially siqala lo nyaka omtsha u-2023. Lo suku lokuqala luNkosi esicela usi-equiphe lungena, sazi into yoba nantoni esihlangabezana nayo, ikhona into siyale ngayo, basixelele uba siyenze on the very first day. Thank you, Lord, ukuthi now as we are before you, this is the 11th hour from u-12 o'clock midnight, ukuba sibe Nkulunkulu ongcwele sikulo nyaka omtsha. Enkosi ke, Bawo. Sicela ukuhlanganisa ukuthetha kwakho, ukuhlanganise nefaith, ukuze ukukholwa esikumisa nemessage kuncede impilo yethu, egameni likaJesu. Thetha ngezwi lakho ngeyona ndlela esimple. We plead for simplicity and grace in the name of Jesus Christ, amen. Sivulele amabhayibhile ethu kwincwadi kaSamuel wesibini, uchapter 5. Sofunda ukusuka kuverse 17 siyoma mhlawumbe kuverse 25. Samuel wesibini, uchapter 5, uverse 17 siyoba kuverse 25. Umhlobo wangu Jesu, umhlobo wangu Jesu, because kubuhlungu usumala esitulweni, abanye bagcwalise ngaphambili, akubi mnandi usumela phambi kwethu as umhlobo njengoJesu. Masifunde ke Samuel chapter 5 verse 17, sifunde siyoma verse 25. Ndicela kozondifundela, khawulezisa. Verse 17. Verse 17. Ke kaloku eva amaFilisti ukuba bamthambisile uDavide waba ngukumkani kumaSirayeli. Enyuka ke onke amaFilisti aya kumfuna uDavide. Weva uDavide, wehla waya emboniselweni. AmaFilisti abezile athi dwe entilini yamaRafa. Wabuza uDavide kuYehova wathi, "Ndinyuke na ndiye kumaFilisti? Wowanikelana esandleni sam?" Wathi uYehova kuDavide, "Nyuka, ngokuba ndiwanikele mpela amaFilisti esandleni sakho." UDavide weza eBhahali Peratsim. UDavide wawaxabela khona, wathi, "UYehova uzityhobozele iintshaba zam phambi kwam njengokutyhoboza kwamanzi." Ngenxa yoko wathi igama laloo ndawo yiBhahali Peratsim. Azishiya izithixo zawo, bazithabatha uDavide namadoda akhe. Abuya aphinda enyuka amaFilisti, athi dwe entilini yamaRafa. Wabuza uDavide kuYehova, wathi yena, "Uze ungenyuki, jikela emva kwawo, ufike kuwo malunga nemithi yemibhaka. Kothi ekuveni kwakho isandi sokuhamba emantloko emithi yemibhaka, wandule ungxamise, ngokuba woba uphumile phambi kwakho uYehova ngelaa xesha ukuba ayixabele impi yamaFilisti." Wenjenjalo uDavide njengoko uYehova abemmisele umthetho ngako. Wawaxabela amaFilisti, wathabathela eGebha wada waya eGezere. Amen. Sibonga izwi likaThixo, bazalwana. UThixo izolo uthethile, esiqwashisa, esinceda, esibonisa indlela emasiyazi ukuthi xa siphuma ku-2022 masizilulele ngokuphambili, sikhohlwe ngongasemva, ngoba umntu olibala kongasemva uthatha yonke i-bad experience, imithwalo emibi, ihlazo elibi lika-2022, ungena nalo 2023, enze unyaka ka-2023 ube mbi okanye abe neengxaki zoba izinto zingakwazi ukuqhubekeka, ngoba zisitakhiswa nguye ngokuthi ayolanda izinto zonyaka odlulileyo. Sathi makungabikho mntu uzokuphila u-2022 emphila ku-2023. Lona unyaka it's a clean slate, akho ngxaki, akho nto. Nobe uwile unyaka ophelileyo, akakawi ku-2023. Nobe enzekelwe yintoni ku-2022, akho nto ngoku eseke yaqala, ngoba kusezi-few hours okanye few minutes zokuqala u-2023. Sathi uba umntu ufuna ukuzithwalisa amazinki ligqutha, makawulanda u-2022, kodwa uzophosana nentsikelelo yakhe ka-2023, uzophosana ne-anointing yakhe okanye intambiso okanye ugcobo lwakhe luka-2023. Obephela zii-drugs ngo-2022, makazazi into yoba bekuzii-drugs ebezidlelwa u-2022. U-2023 ngunyaka wokukhululwa kwakhe kwii-drugs, ngoba akakaziqali ku-2023, not unless uzazirhuqa ii-drugs zonyaka ophelileyo, uzokurhuqa ukuziphatha kakubi konyaka ophelileyo, angene nako ku-2022. Umntu owenze loo nto uzokuzifaka engxakini yonga-enjoy, axhamla amaqithiqithi uThixo asibekele wona ka-2023. Today ndifuna sizobheka izinto ezimbalwa, sibe sesiyathandaza, sibe sesiyahamba. Ithi le nto endifuna siyibheke, it is time for God to move. Lixesha likaThixo ukuba asukume. Siyabana, bazalwane, lixesha likaThixo. lokuba ahambahambe phakathi kwabantu bakhe abanika uloyiso. Kodwa uloyiso luloyiso luyokwenzeka kubantu ababambe le nto ethi u-2022 udlule nezinto zakhe. Ku-2023 lo esibhekene naye esimele sibambe yena. Number 2, ngumntu ozozibamba izimiso ebezithetha apha evekini esethi uThixo xa ufikile kwaShekem kwathiwa yiya kwaShekem welusela khona, yelusela kwaShekem because iprovision yakho ikwaShekem. Ungehli ubheke eDothani, ngoba xa ubheke eDothani kulapho izinto zakho zingekho khona. Amen, amen. Now ndifuna sibheke ke apho uDavide. uDavide uhlasela ngamaFilistiya, amhlasela 2 times, namaFilistiya amhlasela 2 times. uDavide amhlasela kwi-field day 1, amhlasela kule ntili le yeRafayim, le ntili yeRafayim amhlasela amaFilistiya. Wathi xa wabona emhlasela akangqala kumaFilistiya amhlaselayo, waya kuThixo, wehla waya emboniselweni kaThixo, waya kwi-stronghold, wayobuza kuThixo uba Nkosi xa esenjenje ndinyuke na ndiye kuwo, ngoba wayefuna ukuqiniseka ukuthi istep asithathayo akathathi step esisistep sakhe, kodwa uthatha istep asifumene kuThixo. Ngoba uyazi xa eve ilizwi livela kuThixo for the battle ahead of him, impi yabhekene nayo izomenza nqobe, izomenza oyise, ngokuhamba ezinyathelweni zelizwi alixelele kuThixo. Amen. Ithi iBhayibhile wehla waya kwimboniselo, xa ifika wamxelela uthi kwanyuka uzowoyisa amaFilistiya. Wawoyisa, wathi wathini igama laloo ndawo uba yiBhali-Perazim, ngenxa uba oyisile. But amaFilistiya komnye unyaka aphinda ahlasela uDavide kwintili efanayo, kwindawo efanayo, emhlasela ngoba engamaFilistiya, noba kuba eyazi uba yeyona ndawo bangakwazi ukudibana kakuhle nayo. Le nto bayenza abazalwane, ndicela nive kakuhle le nto ayenzayo amaFilistiya. Ubufuna uverse 21 or verse 17, uthi uverse 17 athi akuva ukuba uDavide uthanjisiwe, nebaba loo ndawo, athi akuva ukuba uDavide utheni uthanjisiwe, enzani amaFilistiya? Athi make siyombona. Kwakungekho kumbona ngaphezu kokumtshabalalisa before icebo likaThixo ngoDavide liphumelele. Masihambe bazalwane, sihamba zonke, sihamba zonke. Hallo, ithi le nto bathi masiyombona before hayi, bathi akubethanjisiwe baba nentliziyo yokuyombona, ababanga nantliziyo yakumbona engekathanjiswa. Ngamanye amazwi babengenamsebenzi naye engekathanjiswa, babembona njengento engenamsebenzi engekathanjiswa. Kodwa uthe asogcotshwa asothanjiswa, bambona ukuthi icebo likaThixo njengoba ethanjisiwe lizophumelela ngempilo yakhe. Masimphuthume engekaqali kwakwenza nto, simtshabalalise. Babengazutshabalalisa yena, babezotshabalalisa icebo likaThixo, babezotshabalalisa i-purpose of God, i-plan of God eyayikuDavide. Amen, amen, haleluya. Now into ke ngoku ayenzayo uDavide, endaweni avumele ukwesaba abantu abamesabisayo, wazazi uba uhamba noThixo. Into makayenze, makangayi ebantwini, makaye kubani? KuThixo. Xa esiya kuThixo, iBhayibhile ithi xa efika kuThixo wamnika isiqiniseko sokuthi Davide, nyuka ungene kuwo sowoyisa. Wenyuka uDavide wawoyisa, aphinda amhlasela komnye unyaka. Wayemhlasele nokuhluliwe, akafuni Davide actually. Afuna icebo likaThixo elikuDavide, ngoba afuna athi amusele. Mhlawumbi xa bethe bamfumana bombulala, icebo likaThixo lingaphumeleli. Njengathi sihleli apha, akubethwa wena actually, kubethwa le nto uzoba yiyo. Akubethwa wena actually. Ubungubani wena ungathi ubethwe? USathana unandabani nawe? Akanamsebenzi nawe ubani uSathana. Yintoni anomsebenzi nayo? Yile nto uThixo ayityale kuwe, afuna uThixo iphumelele ngempilo yakho. Uba ubungenanto ubungeke ubethwe. Thina sake sadlala irabhi, ongayiphathanga irabhi awunamsebenzi nayo. So uSathana uyazi ukuthi uThixo kunento enkulu ayibeke phezu kwakho, nento enkulu ayibeke phezu kwakho ufuna ukutshabalalisa yona. Akakwazi uSathana ukungqala entweni ebekwe kuwe ayitshabalalise. Into yenzayo utshabalalisa wena esaziwa ubufile. Iyafa into kaThixo ebekwe empilweni yakho. Yile nto uHerode wazingela umntwana uYesu efuna ukumbulala. Umntwana wayemkhathalele ngani? Umntwana uzokwenzani? Wayengenangxaki nomntwana. Into enengxaki yayo kuba yintoni lo mntwana azoba yiyo xa sekufika ixesha lokubhaliseka kukaThixo, lokufeza into uThixo amzisele yona lo mntwana apha emhlabeni. Ngicela ibandla lithi amen. Haleluya. Endiyazi ngozela mangenyawo. Akubetha wena noma inyama ifaka negazi inefika igalelo noma impi ifaka nenyameni, kodwa akubethwa wena actually. Yazani ndithi make ndithethe ngohlobo. Uyakwazi ukufunda mntu omtsha ungafumani msebenzi, ayisekuba awufunekanga usebenze, kodwa uSathana uyayazi into yoba olakho uhlobo lokusebenza yoba beneficial embusweni kaThixo. Yazi uba ndiva, uyazi uba xa usebenza lo umbuso kaThixo uyoma. Enzela uSathana avale amathuba emisebenzi, anike asithothele imisebenzi, anike abantu abaziintlaka athise imisebenzi, anike ongantweni imisebenzi, ngoba uyazi abaziba nagalelo ebukumkanini bukaThixo. Masambeni ngathi ndihamba ndodwa. Haleluya. Nantsi into enqilasiba mandiyikhohlwe. Abuye amaFilistiya ahlasela uDavide okwesibini. Xa emhlasela okwesibini, seba xa emhlasela okwesibini amaFilistiya akathi last time nawoyisa empini nenye yeRefayim, futhi usengamaFilistiya. Wathi no, itheni yokuqala idlule, ndiphelele ngoku noba usengamaFilistiya sizohlangana empini efanayo, but I still have to go and consult God. Kodwa ndiza kuqhubeka ndofuna ubuso bukaThixo ukuze uThixo enze njani, andixelele, andinike a fresh instruction for this coming army in front of me. Siyabona bazalwane, ingane ngeliphulaphula ngoba uThixo uzokuxabisa wena le nto, kodwa xa uyibona ingathi ayoyakho, ndingakukhulula uyobetha la ngaphandle kunomntu ekhona ungayiva into uThixo ayithethayo. Nditsho nakuwe ke tata, nditsho nakuwe ke tata, njengunako vitolayiza ungandimamelanga. Haleluya. Hayi ke nditsho nakuwe, uyobethwa la ngaphandle ngoba uvitolayiza kodwa ukrobeba. Haleluya. Siyafana bazalwane, bamane uthi kanyuka kule gemu uThixo angathi nyuka, uyakuva athi uThixo athi mamela, mamela. Xa ufika ungavele unyuke kubo, jikela ngapha kwemithi yembhaka ngasemva. Ngamanye amazwi ishiye impisiza ujikele ngapha emva kwayimbi. Umyalelo kaThixo kuba ngathi akuzuliwa kanti uyaliwa, jikela ngapha kwembi. Xa ejikela ngapha uThixo, naxa sowujikele ngasemva ungafiki ulwe, ungafiki ugalele, ndilinde, ndilinde. Uthi uThixo into soyiva kunengxolo, kunesawundi ozoyiva ezincopheni okanye ezincotsheni zemithi yemibhaka. Xa uva loo nto uze wazi uThixo wakho uhamba phambi kwakho. Once over that sound on the top of the mulberry trees, you must understand your God is going before you. Mntomnja nabazala bakhona singaxhamazeli, noba siyazi ukuthi kubekele ukuthi let's consult God each and every time. That will give us victory. Simbuze uThixo ubuthini, loo nto iyosenza thina soyise, uba siyakufuna ukoyisa. Kodwa ufuna ukoyisa xhamazela uziyele, because uThixo nje befuna ukumuva, akafuna ukumuva kumuva wena engamuvanga yena. Ufuna xa emuva wena umuve uhambe ngephesi kaThixo. Uyabaleka baleka uhamba kancinci, hamba kancinci, wenze le nto ayenza ukuthi uyazi into yoba xa uthe wabamba into akuyalela yona uzophumelela. Amen. Uzowenza njani? Uzophumelela. Impumelelo yakho isekubeni wena uphulaphula uThixo, isekubeni wena uthathe yonke imiyalelo uThixo akuyalela yona. Sinohlobo labantu oloyiswayo ngenxa yoba luyazifathuzela, luyalwa, lulwa lengamvanga uThixo ukuthi don't leave God behind and begin to fight without uThixo esilwa idabi empilweni yakho. Sokuhambela phambili uThixo, mlinde uSomandla, ngova kwawuthini. IBhayibhile ithi, niyabubona, niyabona verse 25, uthini verse 25 ngesiXhosa? Verse 25. Wenjenjalo uDavide njengoko uYehova emisele umthetho ngawo. Nifile bazalwane, funa nje lo portion yakho. Wathi nivile ithini verse? Ithini? Wenjenjalo. Mashatha bazalwane, ithini verse? Wenjenjalo njengoko uYehova emisele umthetho ngawo. Njengaloko uJobe bemyale ngakho. Ifani bazalwane, yeyona nto naba abantu bafuna ukulwa, naba abantu bafuna ukulwa, ndawumamela uThixo. Uthi uThixo uthulele emva kwemithi emphaka, nifike nihlale phantsi nilinde, abazondihlasela, abazundibetha, hlale phantsi nilinde. Isawundi ingxolo enizoyiva encotsheni yomthi. Amadoda ahlale empini ngenxa bayayazi impumelelo yento yokazoyenza isekuhambeni kukaThixo phambi kwabo. Ayisekuhambeni kwabo phambi kwayo, ithi sihamba egameni kaJehova. Kufuneka kube nguJehova ehamba nabantu bakhe. Ahlala amadoda alinde, kufike umoya, kubekho isawundi evakalayo yomoya. Bayimamelisise uba le ayiyo yamoya noba nguJehova uyahamba. Bathi xa bevayo lo moya uvuthuza, bahlale phantsi bazole. Bangathi bekusekuseni belindile, lajika ilanga, akuvakali ngxolo, kodwa ahlala amadoda ngoba yazi into yoba impumelelo yabo ikuThixo. Ndifuna uhlobo labantu abanjalo namhlanje abazothi Sizolinda uThixo simve sithi masenze, asizukwenza uThixo engenzanga. Ithi iBhayibhile uDavide, hayi nam ndifuna mandihleli phana, ndihleli phantsi. Uthi uDavide, iBhayibhile ithi wenze njalo uDavide njengalokhu uJehova ebemyalile. Akafunanga ukuphunguza, akafunanga ukuphundluza, akafunanga ukwenza uSomandla ngalenza. Wahlala, kwakungahlaleki. Umfazi ungongola, nantsi impilo phambi kwethu iyosibulala silele uJehova. Kodwa wenza njani? Wahlala. Yavakala ingxolo, yaqatha nakuthathatha uba le nexolo uSomandla. Asukuma amasoja, yathetha engatha kuyo, kodwa uDavide bethethe nawuThixo athi ndizoyimamelisisa. Wayiva le nexolo, ingxolo yokuhamba koThixo phezu kwemithi embhaxa. Hayi bo, glory to Jesus. Wathi uSomandla lufikile, sahamba phambi kwethu. Ithi iBhayibhile bafike bawehlula amaFilistiya ngenxa yoba bemamele kuThixo. Bamandixelele uSawule awanikwa imiyalelo yokulinda uSamuweli, wathi ngenxa ukungxama, wathi ngenxa ufuna ukukhawulezisa enza izinto, wenza izinto ezirongo, waxabana noThixo. Ungaxabani noThixo. It's God who is moving, not you. Repeat, it's God who is moving, not you. Kuba ke kuwe iyoba nguwe ke xa ungakhange uthethe naye, kodwa xa umbuzo uJehova uxelela iyoba nguJehova ufuna ukuhamba, wena wenze into uThixo athi yenze. Ngoba sizenzile izinto safeyila, sizenza khona ngaJehova, sathi uJehova uthe akaphendula. Kanti uJehova uyaphendula, ulinda abantu abazokwenza into kuba isenziwa nguThixo. Anendifana sibadakelela abantu begula ngendlela, sesabadakela sababeka izandla abantu begula kuba sithi uthe uThixo ezwini lakhe masibeke izandla phezu kwento lephile, abantu baphumele bengaphilanga, kube ngathi uThixo lixoke, kanti uThixo akanoxoki. Kanti kungaqali umamela umyalelo kaThixo uthini kuloo case obhekene nayo. Ndifuna ukukhuthaza abantu abalapha, ndithi ungakulinge wabe, mamela intshukumo kaThixo encotsheni yemithi yemibhaka, then uqalise ukwenza, because into ozoyenza uzoyenza ibe successful. Awuzuxikixa ngamandla, kuba nguThixo ozobe esenza phambi kwakho, wena uzokulandela ezinyathelweni zikaThixo, usenza ngendlela uThixo athi makwenziwe ngayo. Kulona unyaka singena kubo futhi sizophumelela, sizokoyisa, but provided silandele uThixo, singahambi phambi kwakhe. Ndithi yonke into emaphambi kwethu izoswana, izosuka, but provided simamele uThixo. Nabathe izokwenzeka, ndiyakuqinisekisa izokwenzeka, kodwa kuxhomekeke kuwe. Uyamphulaphula noSomandla, uhamba ngomoyana nokuhamba ngenyama. Ngoba xa uhamba ngenyama uyothi le nto ayifuni into ngaphandle uba sisebenzise i-common sense. I-common sense will fail you. Ingqondo yemvelo izokwenza usilele, ayifuni ingqondo yemvelo. Hayi, sobuze ebantwini, buza kuSomandla. Yazi bantu bakahle, abantu abaninzi ukuze ebantwini anendlela. Ithi abantu bathi umntu akucebisa ngendlela yobuntu, umntana ufele kube ngathi uThixo akasebenzi, kanti uThixo uyasebenza. It is because ubuza umuntu wabuza uThixo. Kanti xa ubuza umuntu kufuneka uve i-confirmation yento uThixo aseyithethile kuwe. Yavakala? Isiqiniseko senu Thixo siyithethile. Hayi uba usabuza ufuna ukuva, uvelwa ngomnye umntu. Lithuba ngokwenu bazalwane loba si-engage God, sifake uThixo kwinto yonke. This is time for us to engage God in everything we'll be doing. Sithi Nkosi, we engage you. Sithi Nkosi, sifaka wena, yenze le nto. Xa siyeka uThixo wayenza, izawenzeka. Siyabana bazalwane, xa siyeka uThixo wenza, izawenzeka. Noma izobonakala ngathi lukhona yenze, kodwa izakwenzeka, kuba uThixo wethu nako ugijima phambi kwethu asenzele, sithathe thina ngokubamba ibhango siphumelele. Inkosi mayisikelele. Simeme sothandaza, kube mlona lathi Nkosi, ndicela ndingaxhamaseli, ndicela Nkosi ndingagijimi ndikushiye ngasemva, ndicela Nkosi uhamba nawe. Xa uthi le nto mandingayenzi, ndingayenzi. Xa uthi mandiyenze, ndiyenze, because oyenze uSomandla ethe mayenziwe, leyo izophumelela. Oyenze uThixo engatshongo uba mayenziwe, leyo ayizuphumelela, ngoba impumelelo yento yonke ixhomekeke ekubeni uThixo uthini uSomandla ngaloo nto, uthini uSomandla ngalowo meko obhekene nayo. Siphambi izandla zethu, sivala amehlo, uncokole noThixo, uthi Nkosi, ndiza kuwe, ndincede.